ស្តីណាយួរវិសាលគូមានបញ្ហាសុខភាពផងរវល់ផងណាអត់បានឲ្យមេរៀនអញ្ចឹងថ្ងៃនេះលោកគូប្រាប់អំពីទំនាក់ទំនងរវាងហ្គាមម៉ាហ្សឺនិងមីនើណាយើងរៀនម៉ាហ្សឺមុនដោយសារម៉ាហ្សឺជាហ្គាមសំខាន់ដែលវាអាចបែកទៅហ្គាមផ្សេងៗទៀតមានឧទាហរណ៍ដូចជាហ្គាមមីនើរបស់វានឹងឯងដែលជាទំនាក់ទំនងណា ហើយលោកគ្រូសូមលើកយកដូម៉ាហ្សឺមកនិយាយណាយើងយកដូម៉ាហ្សឺមកជាគំរូទៅដោយសារវាមានតែគ្រាប់ពណ៌សយើងអត់សូវវែងណាហើយយើងអាចបែកទៅតុងផ្សេងៗទៀតបានទេណាមានគ្រូលើកឡើងនៅពេលទីទីនេះណាឥឡូវយើងមើលដូម៉ាហ្សឺគឺណាពីដូដល់ដូហើយយើងហត់ហ្គាមដូម៉ាហ្សឺមិនប្រកបថាត្រូវជិះមានគ្រាប់ដូទេតែសំខាន់យើងដឹងថាវាមានគ្រាប់សទាំងអស់ ហើយយើងចង់ឲ្យវាចប់នៅគ្រាប់ដូទៅវាលឺសំឡេងដូម៉ាហ្សឺឯងណាបាទហ្គាមីនើដែលតាក់ទងជាមួយហ្គាម៉ាហ្សឺនេះគឺហ្គាមឡាមីនើបើយើងចង់ដឹងថាហេតុអីបានថាឡាមីនើដើម្បីយើងប្រៀបធៀបទៅហ្គាមផ្សេងៗយើងហាប់ទៅ1 2 3 4 5 6គ្រាប់ទី6នៃហ្គាម៉ាហ្សឺ1គឺជាទំនាក់ទំនងមីនើរបស់វាឯងណា ទៀតយើងលើកតុងសូលម៉ាហ្សឺឥឡូវយើងនិយាយដូម៉ាហ្សឺសិនណាអញ្ចឹងកាលណាដែលយើងចង់បានហ្គាមឡាមីនើគឺយើងគ្រាន់តែហត់ទៅគឺយកគ្រាប់សំខាន់ជាគ្រាប់ឡាទៅយកណុតពណ៌សអស់ទាំងអស់ដូចដូម៉ាហ្សឺអញ្ចឹងណាគឺយើងបានហ្គាមឡាមីនើហើយមានន័យថាណាដូចគ្នាតែខ្វះជាងគ្រាប់ឡាមក ហើយយើងឆ្ងល់ថាលោកគ្រូជិះបើហត់ពីក្នុងហ្គាមដូនឹងយកណុតរបស់ដូទាំងអស់គាត់ទៅហត់ពីឡាដុល្លារគេហៅឡាមីនើចុះហត់ពីរេដល់រេហ្នឹងគេហៅរេមីនើមែនលោកគ្រូបាទនេះមែនទេណាបាទទំនាក់ទំនងម៉ាហ្សឺមីនើរបស់ខ្មែរយើងភាគច្រើនគឺយកគ្រាប់ទី 6 ណុតទី 6 ណានេះជារេមួយប្រភេទទៀតជាប្រភេទមីនើដែរប៉ុន្តែមិនមែនជារេមីនើទេណា ដោយសាររេមីនើទំនាក់ទំនងរបស់វាម៉ាហ្សឺវាមិនមែនដូម៉ាហ្សឺទេវាហៅរេដូរៀនប៉ុន្តែលោកគាត់ចង់លើកឡើងស៊ីជម្រៅទេណាហើយហ្គាមនេះក៏វាមានលក្ខណៈរបស់វា sound របស់វាមានអារម្មណ៍នៃបទភ្លេងមួយប្រភេទណាកំសត់តែសបាយបាទកំសត់តែសបាយខ្ញុំចង់និយាយពីដូចជាយើងបែកគ្នាយូរឆ្នាំក៏មកជួបមកទឹកភ្នែកផងអីផងតែសបាយគឺយើងហត់ចឹង បាទហើយយើងបានរៀនហើយអំពីហ្គាមប៉ងតាតូនិកណាយើងហត់ហ្គាមដូម៉ាហ្សឺហ្គាមដូម៉ាហ្សឺណាដើម្បីបានដូម៉ាហ្សឺប៉ងតាតូនិកយើងដកគ្រាប់ទី 4 ចេញ 1 2 3 4 ដកគ្រាប់ ហ្វា ចេញហើយនឹងគ្រាប់ទី 7 4 5 6 7 នឹងគ្រាប់ C ចេញយើងហត់ទៅ បាទដកគ្រាប់ហ្វានិងគ្រាប់ស៊ីនៅពេលហ្នឹងគឺយើងបានហ្គាមដូម៉ាហ្សឺប៉ងតាតូនិកហើយហើយដោយសារតែហ្គាមដូម៉ាហ្សឺវាមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងហ្គាមឡាមីនើរបស់វាជាមូលហេតុហ្គាមឡាមីនើប៉ងតាតូនិក
Có dương đọc khóa bì nâng chân đôi khả nìa. Nó cứ dương hột tới. Hãy lẽ gần nạ xâm bắt bỏ gàm đô mò dơ bông bài tư gàm lại mình nâng mùi thiết cứ bập bòn bà điểm đáy đôi khả nìa. Nhưng đừng hãy thật gàm đô mò dơ bò dương gàm đô mò dơ bò dương bập bòn bà điểm đáy đôi gàm lại mình nơ. Chẳng gàm đô mà giờ bóng ta tình ích. Có đôi cái lai mình bóng ta tình ích đài. Ất mộc xa mạnh thì hốt đôi cái này. Chẳng gàm đô mà giờ bóng ta tình ích. Nơi riêng tìm mũi dương mà nói chẳng khóa là. Riêng tìm mũi dương mà nói chẳng khóa mi ná. Mình hiến môn ná. Anh đứng cứ gàm đô mà giờ bóng ta tình ích. Đôi chân này gàm lại mình nơi bóng tình có video riêng đang đây. Ất khó khăn thế. Có bàn tay khỏi là tha. Trong đường mà giới mình nơi. Đó dân thật lẽ ạ coi nhau tới bằng những đường. Ná. Ở đây hỏi của chọc ạ coi đô mà giới. Của linh gàm đô mà giới bóng tình. Bọt mùi bờ linh không tông lai mình nữa. Nhưng chạy qua lai mình nữa tử. Bọt bọt mùi điểm đây là bị hột gám cứ đôi khi nìa. Ná, còn là rùi chiếc rước cứ mình nữa. Chỉ sử dụng mà bởi dương hột gàm đô mà dở bán. Dương cổ hột gàm la mình nơi bán đài ná. Hay bởi dương hột gàm đô mà dở bóng ta tình ích bán. Cứ. Hay chai đón ấy là hiện tim mùi bò. Gàm đô mà dở bóng ta tình ích nắng riêng riêng đáy nắng đi. Chỉ bị khóa la tay mà đòn. Hai riêng tí bí. Mình này tha gàm đô ma giờ bong ta tờ nít. Nâng gàm la mình nơ bong ta tờ nít. Hốt đôi khí nìa. Chân là khủ xôm xong khai bập bần nâng. Âm bì tùm nẹ tùm nổ ná. Hãy ngay khối bởi dân chưa. Nhưng xa lọc tờ hiến gàm đô ma giờ. Bọt nâng cái linh tông la mình nơ. Ất chê lê nhờ linh. Đừng hốt một điểm đầy. Mấy bọn cho bọn làng ọt tê. Đôi khí nìa ná. Ok, hello. Tông đây sầm khăn này phải chuyển cái lê nhé. Miền tông đô mà dơ, sol mà dơ, pha mà dơ, si mol mà dơ, la mà dơ chẳng tử. Chẳng đồng bây ở chỗ ba, cụ xung lược dục gàm mùi tiết bó hát. Nó cứ gàm sol mà dơ, cứ bị sol và sol ná. Mình khó pha dễ mùi ná. Bạn. Hát ấy là mình khó pha dễ. Bạn. Nhưng dịp mà tông là tông làm bây vật cả gàm mùi tới chỉ gàm mà giờ dân đăng ấy. Nó biến mình muốn á, của trong bạch bạch chạy thế. Chẳng. Sôn mà giờ. Bạn. Dương hột sôn mà giờ bán miên này thái dương chê hột gàm mùi chết chứ miên này bảo vía cứ ấy kế. Bạn cứ. Ô bởi dương lấy dương hoa mắc tìm vào mùi. Mùi, bì, bê, bôn, pram bùm mùi nè. Dương, mình này thầy dương chê hột gám mi mi nơ hùa cháy để sao vì tùm nẹ tùm nôn khá nìa mình chăng ấy. Mà tay môn nâng pra cái bùn ấy cứ sống mà dương hột gám ma dơ nó thầm thở dân á. Và sôl ma dơ trong sôl ma dơ. Vì giặt ná. Chứ nhưng họp tìm bùm mùi. Chẳng. Gám sôl ma dơ dương chê hột. Mình này thầy dương chê hột gám sôl ma dơ bong ta thần lịch. Đầu dân đọc khóa thì bốn cứ khóa đố. Né. So la si đô. Mùi pi bay buồn. Nên khóa thì bằng bớt cứ khóa pha dễ. Chẳng mình biến so la si re mi sol. Bạn tay. Cảm ơn đầy dân ọt kết bì riêng đáy. Né. Được trong tông đô mà giờ chẳng. Cứ dân lên tới dân ách bọn đáy bọn mà riêng. Ọt lươn thế. Chẳng dân cổ rộp máu. Né.
gam bộ sol ma giờ vì mình sol la do re mi sol bàn tay riêng thì mũi có biết cái chân bị khóc thì mũi khóc mi nữa anh nhé bọn ta lấy có biết nhé cứ bà lên từ lại qua sol ma giờ khóa tí pi, riêng tí pi viết trên bị khóa tí bay, cứ khóa si, sol la si, nì. Sol mà riêng mùi đài, nè, đôi đô ma giới chứ. Riêng tí pi cứ sol mà riêng đài niềng mà. Mê đài bao nhiêu cứ nè khóa si, cứ riêng tí mùi. Đấy, cái này chúng chọn xlong cho riêng tí pi, cứ mê đài nhiêu nè khóa mi mà. Nhé. Yeah. Riêng tìm mùi cho riêng tìm pi vẫn cứ mê đáy yên là khóa xì màu riêng tìm pi cứ sau niềng đáy mùi ok chẳng đôi khăn đìa ná chẳng mi mi nơ bóng ta tùm nếch gù lê ạc con mi mi nơ hốt đôi khăn đìa ná nhưng anh lên một đồng pi khóa của bạn này nhé chỉ một phép bọt tần lông ấy khi dùng lip pi khóa okay. Sơn mà giờ hốt đứt nè riêng đây này cứ chui với cùng oi lên chỉ miền cà rô à rô tẹt có vấn tai mền ha nó bây giờ lên bắt thở bậc cam chấm hồ chẳng thế nó bây giờ lên bắt cứ sầm khăn lên mẹ phù ru hay dương phịch phèn và bom điểm đấy dương ai chui ba vấn tai mền tháng lục khu oi lên oi tầm mề đây thở tầm nâng nâng cứ nâng nâng thế chúng anh lên chỉ các bạn này dương như bắt chạm bạch chỉ bậc cam về nè chỉ có buôn tu tư bây chui dương oi lên cùng oi tẹt mà tại nó bây giờ lên cứ riêng ai bấm bài tìm miền cạn này lược lên bọt lươn bay lên bật toán ấy chẳng còn miền đây chúng cá còn miền đây nè số bị chạy lần còn mọi đứa chỉ bậc căn chấm hồ chỗ bập còn điểm đây riêng thì mùi cái chân bị khọt thì phải mùi riêng thì pi cái chân bị khọt thì bay chẳng thể còn bậc căn nè bạn chẳng cụ sở rộp tức cứ sôl ma giờ chẳng cần ai dừng còn là hốt khóa thằng ốc ba sôl ma giờ để mình phai dễ mùi nâng bắt ta chẳng bị khóa mi mà quý tư chứ gà mi mi nơ ná ừ. Gàm sôl ma giờ trong bàn gam sol ma giờ pong ta tuần nick đọ khọp đô nó khọp si chính gam sol ma giờ pong ta tuần nick nó riêng tim bùi nó chập đang bị khọp tim phần bùi nhé khọp tim phần bùi nó cứ khọp mi như này riêng tim bùi cứ tầm rơi dương lên một điểm đang pram nhé chạm nhé đôi đô ma giờ chứ bởi dương flick flick nhưng chưa triệt thiệp mà nhé nhưng hiện đô ma giờ cho bác cứ dương đôi mi đang on chẳng nhé riêng tim bùi biết cứ khọp si này anh cứ khọp tim bay xong một điểm này liền mùi và hãy chơi hột gam sol ma giờ pon ta tuần định nhá gam mi mi nơ pon ta định cứ biên nơ nâng anh bạn ok làm bây chia chấm nuôi smart đấy mới tiết làm bây chơi gam tông chờ làm bây dương lên bật không ai bao giờ đấy cụ thay mọi gam pha ma giờ mới tiết nhá gam pha ma giờ và gam pha ma giờ nhưng hột bị khọp pha đã khọp pha mình chăng hay bờ đal pha ma giờ khọp thì bùng bối viết khọp bơ chăng dựng đôi chè rê mi nơ một tiết chăng hay còn này dương thưa ca đọ nè đọ khọp tì buôn hoặc khọp tì trầm pi chân tới dương bàn gàm pha ma giờ pong ta tonic rồi gàm rê mi nơ pong ta tonic đại automatic nè
តែ desa gam នេះវាមានលក្ខណៈពិសេសនៅម្រាមដៃរបស់វាប្រព័ន្ធវាដូនតិច desa មានខកខ្មៅច្រើនណាអញ្ចឹងវ៉ាន់ជាមូលហេតុយើងហាត់ដំបូងយើងអត់ឲ្យប៉ះខកខ្មៅច្រើនទេប៉ុន្តែឥឡូវគ្រូគិតថាដល់ពេលត្រូវបកស្រាយណាអញ្ចឹងយើងរត់មកណាហ្វាសូឡាស៊ីនេះធម្មតាកន្លែងហ្នឹងគឺយើងហ្វាសូឡាយើងពាន់ម្រាមដៃប៉ុន្តែ desa ប្រព័ន្ធប្រភេទ gam ហ្វានេះគឺវាមានខកខ្មៅនៅសំឡេងទី4អញ្ចឹងយើងមិនអាចធ្វើជាពាន់ឡើងលើយ៉ាងបានទេខ្ញាញ់ដៃហើយអញ្ចឹងយើងធ្វើចេះវិញណាបាទបើលេងលេងដូដូរេមីហ្វាសំឡេងទី4យើងពាន់ហើយយើងខ្វែងនេះប៉ុន្តែអានេះយើងលេងយើងអត់លេងទេគឺយើងប្រើប្រព័ន្ធរំដៃដៃនាងវិញណាគឺយឺតណាណាសំតោបាទអញ្ចឹងកាលណាយើងរត់ណាមានគ្រាប់ C bemol 1មិនអញ្ចឹងឯងគឺ gamma mazer អញ្ចឹងកាលណាយើងចង់រកអាមីនឺរបស់វាគឺគ្រាប់ទី6 1 2 3 4 5 6នេះយើងគាត់ទៅរត់ទីមានគ្រាប់រេមកគឺរេមីនឺឯណាគឺអញ្ចឹងហេតុអីបានយើងអត់ប្រើម្រាម4 4យើងប្រើម្រាម3 3វិញខ្វែងវិញណាគឺដូចតាមសំឡេងទី4 រេមីហ្វាសូលនេះវាអត់មានប៉ះខ្រក់ខ្មៅប៉ះខ្រក់ខ្មៅក៏យើងត្រូវប្រើប្រព័ន្ធដូចមេវាដែរប៉ុន្តែដូចតាមវាខ្រក់សអញ្ចឹងយើងធ្វើប្រព័ន្ធធម្មតាណាណារេមីនេះណាបាទមានគ្រាប់ស៊ីម៉ុលមើលដូចគ្នាណាបាទយើងដឹងហើយ gam fa major 1 gam re minor ហ្នឹងវាដូចគ្នាណាតែចំណុចសំខាន់ដែលខ្ញុំបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតគឺគ្រាន់តែ fa major ហ្នឹងយើងអត់ហត់ប្រព័ន្ធរៀមដៃដូច re major មិញទេដូច do major ដូច sol major ទេដោយសារគ្រាប់ទី4មានគ្រាប់ខ្មៅអញ្ចឹងកាលណាយើងចាំទៅកាលណាហ្គាមទាំងឡាយណាដែលគ្រាប់ទី4ប៉ះគ្រាប់ពណ៌ខ្មៅសូមឲ្យយើងលេងនាងដៃទៅបើយើងគិតមើងភ្នែកក៏យើងយល់ដែរបើយើងលេងខ្មៅវានៅលើនេះតែពេលយើងពាន់យើងមិនពិបាកកាច់ដៃអញ្ចឹងជាមូលហេតុដែរបាទអោដល់ពេលយើងចេះហត់ហ្គាម fa major ហើយយើងចេះហាប់គាត់ហត់ហ្គាមre minor ហើយអញ្ចឹងយើងដកគ្រាប់ទី4យើងទៅគ្រាប់ទី4គឺគ្រាប់ C moll ហើយនិងគ្រាប់ mi ចឹងដើម្បី gam ដកចង់បាន gam fa major pentatonic ឬក៏ re minor pentatonic ហ្នឹងគឺយើងគ្រាន់តែដកគ្រាប់ពីរហ្នឹងចេញលើហត់ fa major pentatonic ណាបាទរៀងទី1គឺចេញពីគ្រាប់ទី6គ្រាប់ re ហ្នឹងឯងណាគឺម្រាមដៃនៅដែរប៉ុន្តែរឿងទី1គឺ5ម្រាមយើងដកគ្រាប់ C moll ចេញ1ហើយនឹងគ្រាប់ mi 1ហើយរឿងទី2គឺគ្រាប់ទី3គ្រាប់ទី3គឺគ្រាប់អីស្លាណាស្លាគឺសល់ម្រាម1ដែរចឹងឥឡូវខ្ញុំសាក់លេងជាហ្គាមហើយខ្ញុំដាក់អាកហ្វាម៉ាសឺណាហើយខ្ញុំបាច់ប្រាប់ថា gam re minor pentatonic គេហត់មិនណាបើយើងចេះហត់ gam fa major pentatonic ហើយអានឹង re minor pentatonic ដូចគ្នាណាសង្ឃឹមថាច្បាស់ក្នុងមេរៀននេះហើយយកទៅបំបែកខ្លួនឯងណាឥឡូវខ្ញុំលេងឲ្យវាមានសំនៀងដូចជា fa major រុជិត fa រុជិត major ឡា re minorច្បាស់ទៅច្បាស់ do major gam ហ្នឹងហើយ fa major ហ្នឹង1ហើយ sol major ហ្នឹង1ទៅលេខបានរាប់ពាន់បត់ហើយណាហើយ
nó lựa ọc cái đóng tí sót vì miền cái lại thì lẹ tông là làng tông cái hạt trên sport á chạy thật bay tông nó nghe để bàn thằng cục bọt nát bạn chẳng chẳng bộ ạc có dương gồm phlịch nó bởi dương phlịch ạc có thông bởi miền môn hay ạc có tông na cả đau ý dương còn đầy vô khăn ông ạc có tông đẹp nông bộ cung rồi có family khót nó khăn ông tông đô mà giờ mà bếp thiếp màu nè nó khu hột gam hột ấy toàn phép ạc có phong thật tông sôn mà giờ nâng mình ạc có ạc là pha mà giờ mình ạc có ạc là nhóm chập nhóm hột gam lên khóa bàn này bàn tay nhóm chết chập ạc có chẳng như họ ta lắp từ từ để có bao nhiêu mình nhưng bao cũng chọn tích nằm bây chưa chụp nổi mà đây từ xèo xìu luôn anh đô ma giới những đăng hai nhưng hiện hai lần đặt tim mũi cứ ma giờ thì pi cứ minor bá thì bay cứ minor thì buôn cứ ma giờ thì pram cứ ma giờ thì phần mũi cứ minor thì phần pel cứ dim bạn đô ma giờ re minor mi minor fa ma giờ sol major la minor si dim chắc không tông ở sol major cũ mạch đáy muối cứ major sol major pi cứ minor la minor nâng ảnh rồi cũng muốn đôi kia nhé nghe tha muối buồn prám mưa major pi bay vào muối cứ minor pearl cứ dim sol major pi la minor bay si minor nhé si minor bay nhé si minor thì bốn cứ ma giới đô ma giới này anh rắm cứ rê ma giới mỗi cứ mi đêm này anh bạn pha ma giới coi chăng đấy mỗi cứ pha ma giới pi cứ mình sol ma giới để sao đọc đập tiếp pi cứ chia và phụ minor chăng chập sol minor bảy cứ minor la minor bốn cứ si ma giới nè hay chúng ta trong khăn mới tiết cả này dương pa pol khọp mà không mấy không cả chập cổ á bà dương lúc đây lăng lơ tịch cũng mọi người chia mọi người chia à tê của bạn á lúc đây lăng lơ khọp mà mía lòng bạn đôi nhẹ người phụ nữ cái lên cái steep cái đằng này dương miền phụ nữ phong ấy phong dương phở chạy cái tê tới nè thiết phất ở sản phẩm dương sản phẩm này cứ dương nó bây giờ tẹt tung là có cứ dừng phở đại chuyền đấy hiện chấp có đại chuyền pha ma giờ sol minor la minor si mol ma giờ và đô ma giờ re minor si dim chẳng dùng không biến hiện quên bàn tay chưa thà dương chập ban chờn á ấy nó về để dương hiện lên hay dương dục bọt mùi bọt sấy của ban đây đã cả đoạn từ khi một tí hoa thà ao xoay chăn ti thì cho bọt ao xoay chăn ti những cái dụng bọt để lên nó không tông đam xin bởi vì cứ tông ma giờ chẳng ai ta tông ma giờ cứ lên ao xoay chăn ti bàn thằng ọ nè họ ta nhưng lên tông đô ma giờ nè, cứ dừng phần đi mấy. Bạn chọn bật áo xoay chân tí nhưng lên không tông pha mà dở bàn đấy, bàn pha mà dở mà. Cứ dương nó bây dương chập búp lên bót cứ dương thử bật canh nằm riêng đây bây dương khóp na chỉ khóp chập đơm nó không gàm nè cứ nè nó chỉ riêng tìm mũi bò phai mình nơi bóng tật lịch này xoay chân tí lý tông sol ma giờ bán hết bán hướng anh bán bờ tông xin một viết sol ma giờ nâng anh nè sol ma giờ bạn
lên bọt tầm muối dương lên không bị buôn tung của bạn này đi chia lịch tầm khăn muối đấy nó bây để nãy chúng riêng class kia mình chuyển tung xin thế cái ao dương từ lẹ tung lẹ ấy chẳng từ chẳng bọt muối chỉ mà giờ cứ về tới đó nãy cứ bây giờ mà giờ đây nè bạn chẳng là khu cơ tha hiện về này chẳng xong bọt phần nâng hay bờ miền ấy trong ngõ xong xua nòm nè bạn o con chào.